ILP-an mongsonggipa chanchiani ong·gen Union Home Minister baksa. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani ku·ata gita ia jani July 17 tariko Pa Amit Shah baksa chanchigrike agangrikanio ILP-ba mongsonggipa ong·gen ine parakataha. NGO-rang Pa Amit Shah baksa dingtang gronggrike agangrikna permission am·engon Pa Sangma aganskaha, da·o dipet Union Home Minister-oni mamung reply dongkuja. Pa Amit Shah Maiyong tarigipa Interstate Bus Terminus-ko nina re·angjolgen aro attamchibak North East a·dokrangni Chief Minister-rang baksa mitinggen. Jeon a·dokrangni Director of General Police aro Chief Secretary-rang dongpagen ine parakataha. MECL mamlako santi rikitna da·o dongenggipa team ka·dongani man·ja Congress, Nongponi MLA Pa Mayralborn Syiem, jean Ri Bhoi District Congress Committee-niba President ong·enga. Da·o dongenggipa team ba dol jean MECL mamlao dongenggipako sandianiko dakgen. Ua dol ka·dongna man·ja, maina uamang Power Minister-na chake sandianiko daknaba donga ine parakataha. Jakgidelede sandianiko dakna man·a gita James Sangma an·tangan Power Minister-ni ong·katna nanga aro ja·mano uno dos dongja ong·ode ua Power Minister-ko ra·pilna man·gen ine ku·ataha. North Tura MLA-ni kosako bail man·gipani kosako case ka·gipako ra·pila. North Turani MLA Pa Thomas Sangmako rape case-o pangchake case ka·achim, indiba local court-ni bail-ko man·aha. Ua bail-ko man·gipaniko kosako case ka·dapgipako case ka·gipa an·tangan ra·pilaha ine uko chalaigipa ukil Pilan T Sangma parakataha. Ukilni kobor gita uamang da·o gital dake case ka·taigen ine parakataha. Krem Uli-o sianggiparangna a·dok sorkari tangka on·gen. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma, Umplengni Krem Uli-o koila a·kolo sianggipa sakdokni tangrikenggipa jikgipa ba degipana ba ma·drang maharini jako tangkako on·gen ine parakataha. Iako mija rescue operation-rangko dontongatani ja·man parakatskaha. Officer-ni kobor gita sakprako gong lak 4-ko on·gen ine ku·ataha. Assam a·dokni Bokakhat Sub-Division-o COVID-19 sabichi namjabataha. Chandra Mohan Patowary Minister-ni kobor gita, Assam a·dokni Bokakhat Sub-Division-o COVID-19 sabichi namen bilongani gimin, Minister an·tangan army-rangko flag march-ko dakchina ge·etaha. Army-rang flag march-ko Golaghat-oni Sarupathar-ona ka·gen ine parakataha. Forester-ni manggisiko Kazirangao man·a. Amkathani Forest Camp sambao donggipa Bagori Forest Reserve-niko Kaziranga Forester-ni manggisiko man·aha. Ua July 6 tarikoni gimaengachim aro uan Wahidur Rehman ong·achim ine parakataha. COVID-19-ni tikako su·gijagiparangde Arunachal Pradesh a·dokchi re·angna ba napna man·jawa. COVID-19 sabisi batrikrikengani gimin Arunachal a·dok sorkari COVID-19 tikako su·gijagiparangde a·dokona napna man·jawa ine parakatangaha. Je manderangan Arunachal a·dokona re·baenga uamang entry point-on COVID-19 tikako su·esa napna man·gen ine parakataha. Tripura a·doko COVID-19 sabisi Delta Plus variant-ko sak 90 man·aha. Dr. Deep Debbarmani ku·ata gita Tripura a·dokoni sak 151 RT-PCR test ka·gipaoni sak 90-ko Delta Plus variant-ko man·aha ine koborna parakataha. Kashmir Classical Hospital-o gallbladder-ko operation ka·anio su·buramako rate galskaa. Bilsi 26 ong·gipa me·chikni janggi tanganiko nosto ka·e gala ine Kashmir Classical Hospital-ni doctor-rangko dosi on·e police case on·aha. 6 mm ong·gipa gallbladder-ko operation ka·e galna nangachim, indiba doctor-rang bilsi 26 ong·gipa me·chikniko su·buramakosa rate galskaaha. Ua me·chikba uani gimin ma·sijachim, indiba jensalo ultrasound ka·ao nang·ni su·buramade dongjajok ine parakosa ma·siaha. India a·songo tarigipa Covaxin-ko WHO approve ka·aha. India a·songni Bharat Biotech Company-na namgipa kobor ong·a. Bharat Biotech Company-ni tarigipa COVID-19 sam Covaxin-ko WHO approve ka·aha ine WHO-ni dal·batgipa scientist Dr. Soumya Swaminathan parakataha. China a·songni bilsi 30-na skang srik srik tarigipa mandegri drone submarine-ko parakataha. India aro China a·song damgni corona sabisi gimin meliani komiangaha. Indake ong·engon China a·song an·tangni donue tarigipa mandegri drone submarine-ko tariman·aha ine parakataha. Ia drone submarine-ko bilsi 30 skang tariachim. Ua drone submarine-ko sagalni rikamo donge remote control-chi chalaina man·gen ine parakataha. Aro ia drone submarine an·tangan bobilko nikjoko rike an·tangan gogen ineba parakataha. Iarangsan da·alni koborang, knatimsoenggipa sakantikon mitela.